Good morning, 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 good morning. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Hi, hi, hi! Hello, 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 hello! Malipot-lipot na mainit-init na pagkaaga. Welcome po sa tuyang programa. Ngunyang pungal daw na ini mga tugang nin araw ngayon ng Friday, January 30. Ha? Bako ngunya ng pangultimong aldaw to may 31 pala ng kwanadi. May 31 pala mga tugang aninero. Hindi pa ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Good morning po sa Indoga Boss. Welcome po sa inyong programa ang Morning Hirit sa DCGB. Nagparakamas-kamas ako nga naman dyan sa baba. Paghuna ko, nawalat ko na naman sa kuyang mga cellphone. Nagarong niya ako, nawalat ko na naman sa kuyang mga gadget. Yan pala sa irarom kan sa kuyang nawawaraan sa kuyang cellphone. Yan pala naulog niya na aga sa irarom kan tukawan. Pangyari sa Maabaka. Good morning, Legazpi City, Bicol Region, Probinsya Canalbay, Luzon, Visayas, Mindanao. Inipan sa inyong amigo sa radyo, si Henry M. Hanggang po kitang alas 7 ng pagkaaga sa programang ini, bawal ang kinit, bawal ang babloy. Habang nakatutok mga tugang ang sa indo kamo sa Morning Hirit via DCGB 729 kHz. Asin po iba pang mga social media platforms kan sa tuyang istasyon. Good morning, Ronald Baldopan sa tuyang partner. Sa Newsroom News Director Mar de la Cruz, sa Luwas Mega Force Patrol. Kasabay dyan Sinda Alarmario, Karen Ala, Joshua Bino, Angel Mustaza, Sin Jomar Bien. Asa na pong Field Commander Jimmy Nasalita. Siring man mga tugang, ang senda po mga tugang na mga pagiriba dyan si Boy Mata sa mobile para po mag-ikot ko niya na pagkaaga. Good morning, Ismail. God is good all the time. Mas maray pong nakaulok pagkaaga. Tangani po mga tugang na day kita ki problema. Dapat po, naka-smile. Pero dapat maugma talaga. Bako na nag-ulo ka, naghibi ka, may problema yan. Always at your service. Alarmario, mga tugang sa Buena Manong Report. Hali po dyan sa Luwas, mga tugang niya na pagkaaga para sa Buena Manong Bareta. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Good morning, Paringal. Buhian mo. Good na morning, Padeng. Diyos, inat sa kabos. Yeah. Ay nagtatanong, simbahan katoliko sa pagpakusog manin kampanya kung paano ta mapararom ang pagtubod sa mahal na Diyos. Sa mga parokya, sirindigdi sa Taisan, igwa naman in formation na pigigibo. Kada primerong Domingo kan bulan, imbitado an si Isayman para dangugon ang mga magayon na mensahe asin tema na pinaganda kan imbitadong speaker. Sa imbitasyon ni Father Rex Arjona sa Domingo, Pebrero 1, alauna imedya nin hapon, igwa giraray nin formation. Apera kayan, aktibo man ang interong mga komisyon na binidog kana simbahan sa indang kanya-kanyang aktibidades. Kada barangay, asin mga sityos, may mga ermita na may mga pistahan, igwa dyan in mga pastoral council na bibilog sa barangay asin sa sityo na nagreparo kada simbahan asin pagpakusog sa mga religious activities. Kada sityo na may mga ermita asin harayo sa sentro, may Liturgy of the Word man kada Domingo. Parte sa naman ini kan mga pinagigibo kan Diocese of Legazpi sa pamayo ni Bishop Joel Bongbailon para romonta ang debosyon sa mahal na Diyos. Yes, okay. Yan, panian magkaras kan informasyon, digdi sa Luwas, Alarmario, DCGB. Salamat, Paringal, sa report. Hali dyan sa Luwas. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Karen Ala nasa linya. Good morning, Karen. Good morning, Karen. Good morning, VP Henry. Yes. Kasi hapon, gari na ilinta ka. So, Maray, man sukay ba mo?
Siyempre, Nagkaulakaw mo. arin kami pugi na duwa, sige daw. Arin kami pugi na duwa. Para yung actually pogi. Gero nga na hiniling mo kay Mariso kay Riba ko kaysa sa kuya Gero Okay kay na. Riba ko, mas gusto mo abrasahon kaysa sa kuya. Inay ko ay takas na nangani. Ano? Inay ko ay takas na Gero na ka nangani. nakabilo ka, nahiling mo sa kay Riba ko Gari na kuang ka, na-mesmerize kang kay Riba ko Ika nagsabi kaan. Oh, arin kaming duwa pugi na duwa, ber, sige daw. Pakarayan simbag mo, Paano yung baga ka mo pogi? Pareho marian ka man yung. Ang hapot arin kaming duwa pugi. Bata pero kami nakalong sleeve kaswapon. Oo. Pakarayan simbag mo taba kada ka na makautro mag-report dingdingon niya na aga. Pero maray mo bagay ito. Ano? Maray man. Sininakaw-lakaw mo. Natural ta ako, lahi ko ito. Iyo ito antol, Ah? dark, handsome. Kaya nga lahi kimaseda baga ito. Tama. Oo. Dahil man nalubos sa Imagine tama, kung may mga sampulong araw ka itong lahi kimaseda ang tindogon. Gari, kaburo ko dun man ito. Kabur pakar ang termino mo. Puro ko doon kaya ano. Gari, aron kang ama. Humalingan. Ay malay ng tirada mo Sabi ka itong aki ko, Daddy, si ito, who is that girl? Hindi ako, I don't know. Tigdinigan mo na pala na ko. Tigdinigaran mo na pala na ko. Paminsan-minsan. Alright, sige. Yes, talagang Pero may- mas pugi sa aki ko, ade. Ikaw man gila yun. Ay, yan. Ikaw Gusto pa ko sa rin. imo eh. Yan, Ikaw pa rin. maray. Ikaw pa rin. Okay. Kahit hindi ikaw ang aking boss. Mhm. Ikaw pa rin. Oh, okay. Yes, talagang may plano si DPWH Secretary Vince Dizon na siiripon ang magkapira mga proyektong infrastruktura asin pati ng po sa probinsya kan Albay, ano man sa mga aldaw na ini. Iyan ang kinumpirmar na mismo sa DCGB News, kan Information Office kan ahensya, kung sa simpleng pagsabi na igwananggad na ipinaabot sa ahensya na komunikasyon ang team kan sekretaryo. Napapadigdi naman ini sa mga probinsyang may mga makontrobersyal na mga proyekto sa patulay. Tinampo asin ano pa, piring man kan ginibo sa Anday asin Lopez Highway kan mga nakaagi. Tusog sa nasagap niya tong impormasyon. Magpuon balan sa Albay. Mapasiring ini pagkatapos sa Sorsogon. Asin duman mas sakay sa may Matlog Point. Tangan inaman na bagtason ang probinsya kan Samar. Yan kasanto standby ng gad ang DPWH Season 5. Dahil lang may posibilidad ng gaditan rin na biriglaan ini. Lalo't kung natatandaan na nag-anunsyar na mabisita sa Lopez Andaya Highway ang sekretaryo, pinakaraskas ang mga pag-aras-pagtukan mga may diferensyang tinampo bago ini uminabot. Karen, DCGB News. Salamat, Karen, sa report. Hali dyan sa luwas. Kasuhapon, natimingan mi si Karen. Kare ba ko suaki ko? Pigparahiling ni Karen Ronald suaki ko, Ronald. Luminam pa sumata sa ama, humindaling sa aki ko. Pero malayon nga niya akong nang... Luminam pa sa ko usuiling, tuminama sumata niya sa aki ko. Nakailing siyang maseda na medyo ibang lahi Joshua Bino, may dagdag na report. Good morning, Joshua. Good morning, BP. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag niya tong Bareta, mas o nagpapadagos pa sa BP Henry ang mga aktibidades na pinagpapahiling ni Vulcan Mayon pang 24 aldaw na ngunyan magpoon kan may sakat na rin ni BP Henry sa alert level 3 asin magpahiling ni mga abnormalidad. Susog BP Henry sa report kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology o kaya kan PHIVOLCS
nagpapara halaba na tabi BP Henry ang tigaabot kan lava flow. Dahilan sa report kan nasabi ng ahensya, nag-abot tayo ni BP Henry sa poco mas o menos 3.7 kilometer palit sa crater paibaba kan Basud Jali. Arayo na Yan sa may parting Santo Domingo. Halawig na yan tabi depending distansya na inabot kan lava flow dyan sa Basud. Area bagayang kan eastern portion kan Albay kaya dyan sa may parting Santo Domingo. 1.6 kilometer man digdi sa may southeast portion, partikular na dyan sa Bungagali, digdi man yan sa Legazpi City. Asin po mas o menos 1.3 kilometer man tabi BP Henry digdi sa Gali kan Miisi dyan sa munisipyo man kan Daraga Albay. Ang record na yan iyo ni pinalawas kan Seabox as of kasubanggi tabi BP Henry na Enero 29, 2026. Ang tinidong alert level 3 na Bulkan Mayon tabi BP Henry kung sa pinagbabawal na higpit na paglaog sa 6 kilometer permanent danger zone. Alagad kung matatandaan, so naging pakikipaghoron niya to kay Civox Mayan Observatory Officer in Charge Doreen Adelinde, ining presenting pinagpapailing tabi BP Henry ni Bulkan Mayon. Medyo horo-harayo kuman duman sa senaryo para isakat ang bulkan sa alert level 4. Kasigun baga kay Adelinde, isakat sa alert level 4 ang Bulkan Mayon kung halimbawa magkaiguana ng mga darakulang pagtutok kaini asin mas maghalaba pang marhay ining tigaabot na pagbulos kan na lava flow. Pero sa ngunyan, gabos na parametro, iyo ang nakapalaog pa man giraray sa status na alert level 3. Alagat ang abiso, mantinido man giraray dapat na treatment asin nakalatag ang mga plano sa kung ano pa man ang ipahiling na abnormalidad ni Bulkan Mayon. At least nakahanda man tayo BPN Gabos, ang provincial government, ang mga LGU, pati naman ang mga residentes, kan mga barabarangay na pwedeng maapektaran sa palibot o kaya sa paanan sa ining Bulkan Mayon. Sa kunyan, basta siguro kaya bilingbe, basta magsunod sa mga abiso kan mga gabigad, ligtas man ang Gabos, dahil sa na maglaog 6 kilometer permanent danger zone sa palibot kan Bulkan Mayon. Yan, BP Henry, ang dagdag na itong istorya, Josh Pabino, DCGB. Salamat Joshua sa report. Hali dyan sa luwang. Basta Morning, Henry M. Ngunyan pungaldaw na ini, mga tugang nin Friday, oy alas 5:27 na ha. Aramon tadaw mga tugang ang dagdag na istorya, kasabay man si Angel Mostaza, dumang kita sa iyang kinamumugtakan para sa mga baretang may init. Hindi po sa Morning Hit. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Angel, good morning. Buhian mo. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa tayo mga paraantabay. Nadugangan pa ang kaso pansarong lalaking alias Joel na presenteng nakapreso na VP Henry sa Legazpi City Jail dahil sa tigakampang kaining kaso na 5 puntos nin pagbayular sa acts of lasciviousness o ana sa VP Henry kan Republic Act 7610 matapos na iserbi sa iya VP Henry ang mandamiento de arresto kan mga personahes kan Legazpi City Police Station. Ang nasabing persona VP Henry ang konsideradong city most wanted person kung sa ina-identify siya bilang si alias Joel asin residente kasagad asin presente nga nasa kustudya naman kana Bureau of Jail Management and Penology dyan sa Barangay Bugtong, Legazpi City. Ana nasabing mga persona yan nasabing persona VP Henry ana kampang sa kasong pagbayular sa Republic Act 7610 kung saan ang 5 puntos kan sa iyang kaso ay may bigrekomendar na piyansang nasa 200,000 pesos ang kada puntos sabi VP Henry. Ang nasabi nga persona ang akusado ay ipinag-informar kan sa iyang diretsyo asin ipinaluwanag sa iya kung ano ang manungod sa iyang kaso asin present naman graray na
kulong dyan sa Legazpi City Jail para sa magkakanigong legal proceedings. Ang nasabing kaka-arestar giraray at pagserbisyo na sabing persona kan sa iyang mandamiento di aresto ang pagpapahiling na ang Legazpi PNP sa panganap ni Police Lieutenant Colonel Domingo Tapal Jr. ang Chief of Police kanina padagos sa paglapag kan mga persona may pidakang pagnakaso para man ini mapanimbag sa lay asin matawan man VP Henry nin hustisya an sa indang mga naging biktima. Yan, VP Henry, ang mga dugang pa pong informasyon hali sa lawas, Angel Mustaza, District News. Salamat, Angel, sa report. Si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. 5:30 na. 5:30 na. Naligo ka na ba? Alas 5:30 na, oras na para aramon ang mga headlines sa Lado National. Kasabay po si News Director Mardy La Cruz. Dumang kita mga tugang sa News Base kan Front DCGB. page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Good morning, Paring Mar. Go ahead. Good morning, BP. Good morning sa mga taga-Tabay na kabandera ngunyan sa gabos na mga news sources. Ang pagbasura kan Korte Suprema sa artike o kaya sa apelasyon kan Kamara de Representantes manang sinayot ng desisyon kan pinakalangkaw na Korte ka Nasyon na unconstitutional an articles of impeachment kontra kay VP Sara Duterte. Sabay kay ni nagpasalamat ang kampo ni VP Sara sa pag-afirmar kanainot ng desisyon kan Korte Suprema na unconstitutional an articles of impeachment kontra sa iya. Yeah. Alagad sabi kan Kamara de Representantes, respetado nila ang desisyon kan Korte Suprema sa Vice President Sara impeachment. Mantang ang Makabayan Black, nagpahayag ng kanda na magsumitir kirari ng impeachment complaint kontra kay VP Sara matapos ang 1-year bar rule sa Pebrero 6. Nyan. Yun ang nabig-abangan ko yan. Alright. Pero sabi kan iba, sabi ni Senate President Tito Soto, Ano da? sabi ni Tito Sen, impossible dream na daang an impeachment. Kagano daang binago kan Korte Suprema ang mga panuntunan para sa pagsangat ng impeachment. Oh, may nasirip na siya. Ano? Si Tito Soto, Impossible dream da. Impossible dream. Talaga, ha? Okay. May proseso na kaya pa ding halawig? Ha? May proseso ng halawig. Iyo. Diba? Nasusugdo man sa ginaibong guidelines kan Korte Suprema na yan ang dapat gibuhon pag-abot sa mga tao kung iyan pinag-filean in impeachment. Roger. Pero sabi ni Congresswoman Lele de Lima, daig linig kan Korte Suprema ang kasalan ni Sara Duterte, tama. kundi Tama man siya. nadali sa nasinda sa teknikalidad. Tama man siya, duman. Tama siya, duman. Tama. Okay. Tama. JLG, naka-coordinate sa Sweden para mahanap si dating ako Bicol Party List Representative Saldico. Sweden? Secretary Rimulya na bigla sa report na nasa Sweden ang dating kongresista. Sweden. Ang Sweden, ha? Europe yan, pre. Iyo. Sweden, ha? Duman kaya nagsumpa kan sa iyang sa affidavit sa sarong abogada si Congressman Saldico Sa Sweden? sa Sweden para ipadara ang sa iyang petisyon sa Korte Suprema na naghahagad na ibasura ang naging resolusyon kan ombudsman na sangatan siya ng kaso. Yes, Okay, kasabay kayo ni Kasudma sa sarong press conference, ibinahayag man kan tagapagtaram kang Korte Suprema si Atty. Camille Ting ang nasambit na petisyon as in ipinag-upload na ini sa indang website kaya na isa publiko na ang kopya kang petisyon ni dating ako Bicol Party List Congressman Saldico kontra sa ombudsman. Anong petition pa? Ano laman kang petition? Ipa basura nga ni Isukon yan. So, decision kan o resolution kan ombudsman na sangatan sa ning kaso sa Ligang Bayan. Ang sayang aligasyon, dito sinatawanin panahon para makapagsumitin ng counter affidavit. Okay. Pero sabi man kang ombudsman, dahil hindi mapatanyog sa dilatory tactics na pinagigibog ang kampo ni Saldico. Okay, PNP, dahil mapautob nin may iwasan na balasahan sigun kay Chief PNP Police General Narvates. February 23 hearing ni dating Presidente Rodrigo Duterte, bukas
pa sa publiko, sigon sa International Criminal Court. Mhm. Mantang PNP investigaran ang naglakop na peking medical bulletin ni Presidente Marcos. Mhm. Inagordina kan PNP chief sa sa cybercrime group na investigaran na sambit na pangyayari. Aha. Pagpapaluwas kan DSWD nin Din? bagong anti-EPAL guidelines sinagad na rikasan man. Aha. Taloy na ngayang pasado so Batas. daa. Haluyon nga ka mo magluwas ki anti-EPAL. Sige, adalan pag yun kimarami. Nasa section 19 sa provision pa lang ng GAA Yeah. na bawal ang politiko sa anong man na distribusyon nin cash o anong man na forma nin assistance ali sa gobyerno. Yes, okay. Alright, issue kan posibleng cabinet revamp, nag-iinit na naman. Pinsan ni dating Senate President Juan Miguel Zubiri, sinasabing masalida kay DNR Secretary Rafael Lutilla. Pero nasa DNR ni Undersecretary, Aha. nagsabi, kan mga sources, rose from the ranking eh. Alright, so yaglipi, ang mga evidence ng pagkaaga doon yung Kampiways Enterprises, hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio dyan sa Oros at Legazpi City Basta Radyo, ipiway sa niyo yan. So tapos sabing konektado kung maski daing load. Sharing man, kan Sangad Solar Corporation, Basta Solar, Sangad. From Newsbase, ini po si Mardela. Good morning. Good morning, Paring Mark. Thank Newspaper you. front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Thank you, Paring Mar, sa mga headlines in the morning. Pong pagkaaga. Hali po dyan sa Newsbase, kandi si GB. O sandali, tawagan muna natin Tawagan muna natin ang Kwan Pag-asa para po sa kalagayan ng panahon. Okay, sige. Ito, ay, di pa nagring ma-hello na ako. Madali lang po. Ringing pa lang. Doon ako si Milvin ang duty. Ay, gari si Kwan. Si Ariel ang duty. Hello? Hello, yes, good morning, Sir Ay, Henry. salamat. Teka, ang duty, amigo. Opo, yes, sir. Gusto kong kamusta na ang duty dyan. Okay lang po, sir. ang ulok mo, Milvin, may kapilyoan na. Hindi po. Gari malait ang tirada mo, ha. Oy. Digo, hain siya. Hain. Sa ganyan po, sir, off duty sa next week po sa Lunes. Maray man na kamusta na ang duty pagkagang naapunan ko, yo. Iyo po. Magmo na kung kamo nakakaoron ko niya na aga. Iyo po. Masama na lang na magmakita kay sa anak kita. Na. Iyo po. Okay, sige amigo, go ahead sa forecast. Diyos marhay na pagkaal daw po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga DCGB. Asin sa gabos na taga pakinig, asin taga subaybay kan DCGB. Sa ngunya na pet sa Enero 30, 2026, sa aldaw ning Biyernes ning pagkaaga. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Share line o sa lubungang kang paros kang amihan sa kanang easterlies ang nakapekto sa sirangang parte kang Mindanao. Mantang northeast monsoon o paros kang amihan naman ang padagos na nakapekto sa enterong Luzon asin sa Kabisayaan. Dahil ang kayang digdi sa Kabikulan, magiging bahagyang mapanganoron sagkod sa mapanganoron na kalangitan na may mga pulong-pulong maluyang pag-uran. Ang paros ay moderado sagkod sa makusog na halis sa norte sirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatang kang Kabikulan, magiging banayad sagkod sa moderato ang pag-alon. Tinatayang agwat ning temperatura pigala umam poon 25 sagkod 30 grado sentigrado. Asin ang daw ay masirang at yan na alas 6:12 ning pagkaaga. Asin masulnop at yan na alas 5:45 ning pagkahapon. Philippine Standard Time, alas 5:38 ning pagkaaga. Ini si Melvin Almohela reporting live. Halidigdi sa DOST, Pag-asa, Legazpi. Salamat amigo, mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa. Salamat
din po, Sir Henry. Welcome. God bless and mabuhay po. Thank you, thank you. Mga tugang 20 before 6 in the morning. Yan pang latest na kamugtakan kan sa tuyang panahon. Ngunyan pong aldaw ni Friday, pitsa 30 na. Sweldo mo yan, ano ron nalali? Sweldo Sweldo palan. Okay. Mainit. Thank you. Areta. Init pa. Report, kasabay po si Jomar Bien. Jomar, good morning. Salamat, BP Henry. Good morning sa mga parantabay. Duwa ang arestado digdi sa siyudad ng Tabaco dahilan sa pagpabakal ng peke na sigarilyo o smuggled na sigarilyo. Ini matapos na magkaigwanin buy-bust operation ang Tabaco PNP kay Riba ang CIDG sa duwang persona na nagtatangro nin sigarilyo na dairegistrado o smuggled. Ang operasyon ginibulig din mismo sa may luwasan sa Tabaco City Mall sa parte kan Luna Street. Bigdi na yan sa tahaw kang Tabaco City Mall asin kan Extension Market kung saan andua na suspect na binistusan na sa pangalan na Brian, 32 anyos, asin Well, 36 anyos, pareho ining technician asin residente kan Tabaco. Nagtangro nin sigarilyo na nagpapabakal ini sigarilyo. Natiktikan ini kan CIDG kaya nagpadarasin daning tao na paon para magbakal asin na alas 11:50 kasuod mang udto nagkaigwan ng transaction digdi sa may pinto yang kan Tabaco City Mall kung saan duman ibinaba kan mga suspek ang kinahon na mga sigarilyo na ipigpabakal na kumpiskar sa sainda ang 42 na paketin sigarilyo na may brand na Modern na pigsasabi ka ng autoridad smuggled ini atin na dairegistrado na produkto nin sigarilyo. Andua, dardarakan na CIDG para sa magkakanigo disposisyon. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali dyan sa luwas. Sa ating bayan, DCGB laging pinakikinggan. GB ang gustong gusto, GB ang paborito, hanap ko. Tama. Basta GB kami, ano? Anytime, anywhere, mga tugang, DCGB po ini. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Aramon tanaw ang mga paningit sa Morning Hirit. 15 before 6 in the morning. Sa Morning Hirit. Mga dagdag kaaraman, ngunyan pong aldaw. Shara Miliron sa istorya. Good morning, Shara. Good morning po, Pip Henry, asin sa satuyang mga paraan tabay. Aram do nito na basada sa siyensya, ang venom kan ibang species nin lawa o spider ang ginagamit sa medisina. Basado sa research kan University of Queensland asin iba pang laboratorio, ang venom kan mga black widow asin funnel web spiders ang may molecules na pwede bang pag-adalan para sa cardiovascular asin neurological studies kung saan sa puso, ginagamit ini para masabutan kung paano nagagana ang calcium channels na importante sa pumping action kan puso mantang sa utak naman. Piga-adalan kan mga scientist kung paano nakaka-apekto ang venom sa nerve signaling na
pwede makatabang sa pag-develop kan bulong para sa stroke, epilepsy as in neurodegenerative diseases. Sa ngunyan, padagos pa ang mga research as in laboratory studies sa nasambit na venom, kung sain wala pa manin commercial drug na direktang hali sa venom, alagad ginagamit ang molecules kaini bilang giya sa paggibonin bagong bulong. Yan po VP ang paningit sa morning hirit ngayon na aldaw ng Biyernes. Ini po si Shara Maylaron. Marhay na. Salamat, Shara, sa mga paningit sa morning hirit. Dagdag karaman, ngunyan pong aldaw. Paningit sa morning hirit. Sige, dumang kita mga tugang sa report ni Jimmy. Nasa Lita 16 before 6 in the morning. Si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Jim, good morning. Buhian mo. Yes, BP, maray na aga sa mga parantabay, sa mga istorya niya to na nakakalap, nagpamiting na ang bagong tukaw na Regional Director kan DPWH digdi sa Bicol sa persona ni Kadafi Tanggol. Ang primerong impresyon kan mga district engineers, okay man ang liderato kay ni. Ang hagad magsunod sa nasa kunano ang mga ipigmamando, kunano ang mga ipigpapasunod kan DPWH Central Office o na ang DPWH Secretary asin pagabot sa pag-implementar nin mga proyekto, kunano ang mga nasa IRR Implementing Rules and Regulation asin Republic Act 12009 o New Procurement Policy, sunodon sanaan mga ini para iwas sablay o problema. Bako la ini BP close sa mga politiko kung saan ang tama-tama, sala-sala, pati pagabot sa mga kontraktor dapat sunodon kung ano ang mga polisiya, partikular na iguan ng yan, nin 3-strike policy sa mga kontraktor. Primero, bawal ang mga pag-advance, bawal mag-intra sa doble na mga bidding nin mga proyekto. Kung nakabid na nin sa wrong proyekto, duman sa naan focus niya na mapakaray ang trabaho. Bako na may siya naman na proyekto sa ibang lugar, mabid na naman. Asin, minsan, igwa pa nin mga intervensyonin politiko. Anibang lisensya da, kanibang kontraktor, pigpapasubli o pigapaarkila, kaya palgo-palgo sa dilinsya. Iguanin mga nangyayaring subcontract. Dahil na ini mga mangyayari, dahil na ang mga politiko makakadikta sa DPWH sa kung ano ang mga dapat iprioridad na proyekto, imbis ang formula tabi BP from DPWH to RDC to Central Office, tapos mabalidate balik sa DPWH. So dahil na sa formula an insertion o iksinanin politiko kung sa hindi didaan nagpupuon an tipak nin porsyento sa mga kantidad nin proyekto, natural pag naitipak dumana nagpupuon an dilinsya, apektado na ang proyekto, po na dainik ang corruption. So yun na BP sa paggiling kan ibang DE, medyo tanos tildong ang kaisipan kaning bagong regional director kan DPWH. Ayun. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali dyan sa luwas. Dadangog ka mo sa morning hirit. Kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Sige, o di 11 minutes tabi bago magabot mga tugang ang alas alas 6 nin pagkaaga o sandali lang, sabi ni Madam Melindawi sabi ni Madam Melindawi, always DCGB po, good morning and to all your listeners. Good morning Sir Henry at sa gabos na mga listeners.
bago gusto niya iba man ning. Alright, good morning. Pasyato tabi kay Benji Dapugi, Manay Agnes Mape, and Madam Amada Esplana. Thank you. God is good all the time. Good morning, Tabi Henry M. Happy birthday po sa satuyang tugang na si Kuya. Walang pangalan, si Kuya lang. Sorry po. Walang pangalan. Okay, sige. Good morning, sir. Saro po akong concerned citizen. May gusto po akong idulog sa Indo. Paano po kaya sa mga naka-static din sa Magayon Drive, date nang naubos kasi may nag-claim na private individual sa mga daga-digdi. Samantalang public ini. Send po dyan. Arin po dyan ang Magayon Drive, tabi na may nag-claim na mga tao, may tagsadiri. Ano yan? Tabi na mga tao. Ang Magayon Drive kaya, pundo man baga sa may kanto, itong luwasan duman sa may Tagas Road, di ba? Itong kantong ito. Hanggang digdi po sa may Old Airport, yan po ang Magayon Drive. Send po party dyan, digdi sa may Pag-asa, digdi sa may Inutan kan Pag-asa. Dakul baga dyan. Tutong sa Inutan sa may Doña Maria, kwan yun. Ano niyo? Ano po ka yan? Sa may Doña Maria baga? Subdivision ito. Baka sudig di sa may Spillway. Adi, kasuhapo na agyan ko dyan sa Spillway, Salbatana. May mga, so na-report ni Diyos may mga basura pa. Na ano yan? Tabi na nakatambak duman sa Spillway. Hello? Good morning. Morning, Tabi. Sir Henry. Yes, good morning. Hello? Ay, sir. Medyo makusugon tabi feedback kang sa imong radyo. Paloy po kang volume. Ikaw po ako, Sir Henry. Paloy tabi kan makusugon ang kwan, makusugon ang ano ini. Sir, sige, apod ay, hello? Hello? Ay, naputol. Hello? Kampangan po kami kan Pag-asa. So sa may Pag-asa. Iyan sa may Pag-asa Mananggad. Ang sampangan kang Pag-asa, may mga residential Mananggad dyan. Iyan sana. Sisi po nagkiklaim. Igwa ki harong na pig sa Maroroy Kandaragayan, igwa ki apat na harong na pig relocate. Oh really? Ay nako. Sige. Paano garo halawig na kwan yan? Sisay po nagki-claim, pakita do tabi do ki feedback kung sa tabi ang nagki-claim kang lote. Buda ano yan kaya baga airport road yan eh. Hanggang naman sa may Spillway, medyo may aram akong dit na aram ka yan. Hadig din sa may kanto baga, dati baga Reagan, ano pod ka yan? Airbase, ano, apod ka ang kan panahon. Military reserve yan actually, na lugar na iyan. Iyan na kinamumugtakan kang airport na yan, old airport na yan. Sige daw, paano nila pag-claim, buda? Si sentag sa diri. Sige daw, paki-text mo na lang tabi nindo ako, ha? Tangani po na, ano yan, tangani po na ma-follow up tada. At may ideya lamang kita kung sisay, ha? Iyo po. Good morning. Hello? Hello? Yes. Good morning, buddy. Good morning, Madi. Abroad na Padi. Tako nang bahala kay Madi. Ano? Ora, tabi, Madi. Ora, tabi. Siyempre, tama. Siyempre mo na madagugon. Tama, edad ka na. Pakalay. Pagbayad na baga, maluyan. Nagdiluyan naman pagdangog, di ba? Ang pagiling ko ang maluya, bako ang pagdangog. Ano? Pasensya ka. Sige. Sa naghalapit
ito so ano ko dyan sa instansya. Sige, go. Kay Karen, kay Diana, kay Liit. Tapos si Juda. Iyon no tayo mo magmati si Juda. Si Sai? Si Juda, Diaz. Okay. Good morning, Juda. Good morning, Byuda. Juda! Byuda? Juda! Lalaki ini. Yuda? Juda. Juda? Ayan. Juda. Okay. Tapos digdi sa poblasyon. Opo. Si Auring Nabikilyo, si Mamalet, si Wawi Diaz. Yeah, Yan mo sa Bilyaso, border kong karo. Dili na Banaylal. Okay, sa Bilyar mo sa elementary school. Grabe na. Yeah. Yun na. Okay na, tama na, tama na size na. Salamat pa ni. Bye-bye, Madi. Bye-bye. Masira mong ka, Madi. Latuson mo yan aga. Tumang ka na naman. Nagtumang sa gurang. Bye-bye. Bye-bye. Okay. Alat ko na. Good morning kay Amigong Ray Malaya. Nailing ko sa si Amigong Ray kaswapon. Nangudto, nagmerienda. Good morning, tabi amigo ha. Sabi ni Leonito Gaviria, good morning. God is good all the time. At saka, good morning tabi sa mga listeners ta dyan sa... Ay, sino to? Sino ito? May nagpadala sa kuya ki picture. Ano man ta? Kada kung kang pwedeng ipadala ni pang picture na pinadala sa kuya. Ngunya na aga. Alat nga na ha. Okay. Sandali. Ano na nga inilugod? Kulugod nabubuksan so dapat babasaon ko ngunyan. Hello, good morning, Tabi Henry M. Ay kada ay nako. Madali lang madali. Welmar Liaguno, good morning daw. At saka sabi ni Ophelia Bongkodin, para dagog mo pa ako permi maski kang reporter ka pa from Manilao, Albay. Good morning tabi Madam Ophelia Bongkodin. Grabe, haluyuno na ano. Analisa Rodriguez, good morning po. Nicolay, pabati po kay Amelia na birthday niya ngunyan. Happy birthday po, Amelia. Sabi ni Glenda Losa, God bless po. Watching from Alcalá de Raga, Albay. Buboy Ulager, good morning to all. God bless. Luz Tiamson Navarro, Ging Bananea, good morning. Marilyn Bueno from Bagong Bayan, Daraga, Albay. At saka good morning kay Mading Sylvia Arboleda. Mading Sylvia, good morning tabi sa imo. At saka good morning kay Pita Peralta. Regards po sa Familia Peralta sa Barangay 2 kay Kapitan Milabal. Yan. Jen Estola, good morning daw sa Mendones and Eliasos Garay family. Yan. At saka good morning kay ito si Rex Dolino. Listening from Pangasinan po, my favorite host. Thank you ha. Henry M. Sa kasakan, paborito ko ngayang radio station sa Albay. Good morning po. Yes, good morning Rex Milton Dolino. At saka good morning kay classmate Jocelyn Enovejas. Kumusta ka na, classmate? Kumusta ka na? Aloy-aloy kita nagkairilingan Basta na, ta sa fiesta dyan sa Makalaya. Kumay time ako sa Mayo. Baloong ko doon na mag-uli. Ade, magkairilingan lamang itang magkakralasi kang high school. Nagdadamog Mga haraluyo na kita di. Mga antigo na kita di. si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Ronnie Floor, good morning tabi. Henry Nation. Wow, the best ini ha. Henry Nation. Yan. Good morning. Ano ito? Good morning Kuya Henry. Ano ito? Nation ko po. Advance happy birthday. Sa kong ama na si Rafael Flor, palaging nagdadangog sa imo. Bumabati ang anak niya na si Ronnie Flor. Sige, Santos Villa Senior, good morning daw from Tabaco City. Good morning. Sabi man ni Jen Estola, pakigreet po.
Happy birthday po kay Haya Mish Lumerio, Lita, more birthdays to come. At saka kay G. Basaliote. Good morning! Ang mga bareta, mga tugang masunod na. Makalipas lang kan mga patalastas. Magbabalik po kami. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Radyo Balagon ka ito, DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always number 1, always DCGB, alas 6:04 po ni Naga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta, Bicol University mantenido sa passing rate sa iba-ibang board and licensure examinations. Tabaco City, minidbid kandinar birang saro sa mga local government units na may best solid waste management practices sa ika-25 taon na anibersaryo kang Solid Waste Management Act of 2000 o Republic Act 9003. Sa lado national, Korte Suprema inafirmar unconstitutional
na unconstitutional an article of impeachment kontra kay VP Sara Duterte. Pebrero 23, hearing ni dating Presidente Rodrigo Duterte bukas sa publiko sigon sa International Criminal Court. Sa ibang nasyon, Presidente kang Iran hinagad sa gobyerno na midbidon ang sa indang pagkukulang. Business News, ekonomiya kang Pilipinas buminagsak kan taon 2025 sa 4.5%. Health News, sintomas kan Nipah virus asin kung paano maproteheran kontra digdi, ipinaluwas kan mga eksperto. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga bareta niya to sa lado lokal. Mantenido ang high passing rates kan Bicol University sa malalain na mga board licensure examinations. Sigon kay BU President Dr. Babyboy Benjamin Ibres na nagkaigwanin signifikanting pagbabago sa implementasyon kang learning approach sa mga estudyante sa panahon asin pagkatapos kan COVID-19 pandemic, partikular na sa admission process. Sa panahon kan pandemya, nasuspender ang traditional na paper and pencil examinations asin pinagsalidahan in portfolio-based assessment system dahil kan restrictions sa face-to-face classes. Aminado man si Ibres na nahadit ang institusyon sa pagbabago na pwedeng makaafektar sa kalidad kang edukasyon. Alagad naging positibo ang resulta kan kunsain mas naging efektibo ang new learning approach sa nagresulta sa langkaw na performance sa mga board as in licensure examinations kan mga eskwelahan. Matatandaan na kapwesto pa sana sa top number 1 performing school sa architecture licensure exam and Bicol University. Mientras tanto, mga tugang dagdag na mga bareta sa lado lokal. Kampanya laban sa malnutrisyon pinapakusog sa Legazpi City. Report kay Al Armari. Gustong pagkusugon kan Legazpi City ang kampanya para sa malnutrisyon. Si City Councilor Sunshine Imperial, Chairman kan Committee on Health, nagbusol ng resolusyon na minaadaptar kan National Nutrition Laws para may pasunod digdi sa lokalidad. Sigo promoter ko niyan ang mga masustansyang pagkaon na gusto ining may pasunod, lalo na sa mga kakian. Manunutaran ko niyan ang mga kakian masyado nang expose sa bako mga maray na pagkaon sa tindahan, lalo na ang mga junk foods. Importante man maray ang pagriparo kan mga magurang na matutukan ang oral daw na pagkaon kan mga aki. Ang gobyerno lokal sa Legazpi gusto ining matutukan man para ma-address ang issue sa malnutrition. Al Armario, DCGB. Pinagmidbid mga tugang kan Department of Environment and Natural Resources Environmental Management Bureau o DNR-EMB ang Tabaco City bilang saro sa mga local government units na may best practices nin solid waste management sa ginibong awarding sa Novotel Hotel, Cubao, Quezon City. Ang pagmidbid katakod kan selebrasyon kan ika-25 taon na anibersaryo kan pagpirma kang Republic Act 9003 o ang Ecological Solid Waste Management Act of 2000 kung saan personal ining narisibin ni Tabaco City Environment and Natural Resources Officer Reynold Martires. Sigon sa ahensya, ang aktibidad maot na mahiling asin matawanan in recognition ang mga nagibo. Nagkaigwanin milestone, inobasyon asin ang pulisiya sa pagpapautob ka nasabing leyes sa paagiman kan temang Republic Act 9003 at 25, honoring the past, renewing commitments, innovating for cleaner tomorrow. Dagdag na report, hali po dyan sa lawas kaiba ang bareta ni Karen Ala. Mga bulong as in medical kits padagos ang pinagtatao kam Provincial Health Office sa mga evacuees sa pagtugak kan Bulkan Mayon. Angel o kaya Karen Ala sa detalye. Padagos man ang pagsustinir kan Albay Provincial Health Office nin mga materyales, bulong asin ano pang mga medical kits sa mga individual o ibig. Karen? Naputol ang signal ni Karen Ala, halid dyan sa lawas 9 minutes pasado alas 6 nin pag-aaga. Okay na ang signal ni Karen? Karen, go! Mga individual o evacuees na pinairibakwar
matapos isaanat sa alang to level 3 anbulkan mayon. Sa impormasyon kan DCGB News, mga bados nakakari si Dinin delivery kit tangani na suportaran ang kaligtasan kan pagbarados araki kayni habang nasa evacuation center. May libreng konsultasyon, psychosocial support, may mga pigpapanauman na libreng uliset net kontra dengue, may mga bulong asin vitamins na pigdidistribuir, partikularmente sa mga kaasian asin mga senior. Dahil lang tasusog na mismo kay Provincial Health Officer Dr. Estela Zenit, dahil nanggad may ibitaran o kontrol ang hinilangan sa evacuation center aron kaining may mga serye pa nin ashfall. Mientras tanto inasigurat kan opisina de Provincial Salud na padagos na suportado kan opisina ang pangangaipong medical kan mga nakastandby ngunyan sa evacuation center panganing dahil epidemya na mangyari durante kaining aktibidad kan bulkan mayon kanan ala de CGB. Saro ng ubis ang dynastiyang politikal sa nasyon kan Pilipinas. Sigon kay ako Bicol Party List Representative Alfredo Garbin Jr. sa entrevista kan DCGB News. Sinabi ni Garbin na padagos ang espersos kan House of Representatives para maipasar ang anti-political dynasty bill katakod kan padagos na paglubo kainis sa bilog na nasyon kung sa indawa ang mga saradit na barangay magkakapamilya na nakatukaw sa pwesto. Tinawan ni Don ni Garbin na sa irarom ka nasabing bill pig-adalan kung paano maibitaran maglaog sa politika ang mga kaparyentes ang mga incumbent officials sagkod sa ikapat na degree by consanguinity or affinity or aniba man na proposal kaini second degree of consanguinity and affinity. Broadening political participation, meeting the concentration of power sa nagkakapirang pamilya. And we have this anti-political dynasty. But long overdue na dahil mandato ini kang sa tuyang saligang batas to come up with a law on paano maibitaran ang political dynasty. May mga proposal na pinagtutukar Henry Kadaklan is within the fourth degree of consanguinity and affinity. And igwaman second degree of consanguinity or affinity. Tingog ni Congressman Alfredo Garbin Jr. sa entrevista kan DCGB News. Nagpatanid ang National Telecommunications Office o NTC Bicol sa publiko may kinaraman sa mga encrypted messages na bagong scam na naglalakop ngunyan. Sa entrevista kan DCGB News kay NTC Bicol Enforcement and Operation Division Chief Engineer Gerald Veloso, sinabi kay ni na encrypted messages scam nagpapadara nin mga mensahe kung sain bako mga numero ang pigagamit kundi ang pangaran nin mga kumpanya o establishmento na nag-officer nin kung ano-anong bagay asin may katuyuhan na makuan personal na detalye o informasyon kan mga biktima. Tinaman nindo ni Veloso na warang lehitimong kumpanya o ahensya na maahagad o ma-request nin personal na informasyon sa paagin ng text messages. Kaya ang patanid ni Veloso sa publiko, maging vigilante asin maingat asin dahil mag-reply o mag-responde sa mga siring na mensaheng nag-aaga din personal na informasyon. Isang encrypted po na pangalan instead na number nila linalagay. So ito po, scam po to. Sounds legitimate by posing as a trusted representative ng any institution or any company. So we must be alert for this. Since magpapromise po yan, sir, ng rewards, then it will ask you any information detail that will share any app para po doon ka po maka-link o i-click mo yung address na yon. But a real institution will never ask for any passcodes, OTPs, account info, or any personal information. Ang tingog ni NTC Bicol Enforcement and Operations Division Chief Engineer Gerald Veloso sa entrevista kang DCGB News. Mientras tanto, Department of Education Bicol formal lang ipinaglansar ang psychological first aid modules para sa mga emergency affected learners asin para tukdo. Angel Mostasa sa report. Biglansar na kan DepEd Bicol ang sa indang Believe GTS
PFA modules para sa emergency affected learners as in teachers. Sigun sa ahensya, sa panginganap ni Regional Director Gilbert Sadsad, parte inikan sa ilang disaster response intervention as in psychological support initiative para sa mga estudyante kung kaya binilog-binta and building innovative leadership and indomitable Bicolanos o believe galing, talino at serbisyong may puso sa psychological first aid modules. Ang nasabing localized modules ang gagamitin ng mga schools division officers, mga trained PFA facilitators at mga organisasyon sa bilog na rehiyon. Enot naman nagpaluwas si Sadsad ng memorandum para pag-implementar ang modules para sa field testing sa mga learners na nakarecover o nagre-recover sa distress as in trauma, darakan ang mga uminaging kalamidad sa rehiyon. Tinawanan doon ni Sadsad na labi ka importante ang pagkakaigwa kainin ng mga localized modules dahil natabantad ang rehiyon sa manibaybang mga peligro araw kan volcanic eruption, bagyo at linog. Initial naman nakapag-distribute ang ahensya ng mga modules sa mga estudyante na apektado ka na aktibidad kan Bulkan Mayon asin sa probinsya kana Masbate. Maragdag na bareta, Inzo Mustaza, DCGB News. Bagong quarry site sa Travesía kan Ginubatan Albay, ipapacheck kang National Irrigation Administration kung da'y magkaapektar sa struktura kan irigasyon. Jimmy nasalita sa report. Ipapacheck ni Engineer Floyd So ka National Irrigation Administration kung nasa tamang distansya sa struktura na ipinagibukan niya ang bagong site nin quarry sa Barangay Travesía sa Ginubatan. Ini matapos na makanto sa karaman kaniya na igwanin quarry operation sa Salog, sakop kan Travesía, kung saan ang pighalitan baka sa sobrang pagparakutkot sa upstream kan struktura umabot ang panahon maapektaran ang mga pundasyon kan mga pasilidad ka nasabing opisina na yaon dyan sa may Travesía. Sigun kay Engineer So, kay puhan 1 kilometer ang distansya kan quarry site sa mga proyekto kaniya kung saan kung madiskobring luwas man ini, dahil man ki problema, alagod ka kung madiskobring posible makakaapektar ang mga struktura, laog pa naman sa 1 kilometer na distansya saka na mahiro ang nasabing ahensya para sa initial action kung kaya kay puhan ipacheck na muna ang sitwasyon susog sa pamayo kaniya digdi sa Albay. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. 4 na pamilya sa Barangay Maroroy, Candaraga, Albay. Naagihan po nin demolisyon as in pig-relocate na sa relocation site sa Anislag. Joshua Bino sa report. 4 na mga pamilya, mga residentes kan Barangay Maroroy sa munisipyo kan Daraga Albay ang pinagpa-relocate sa Sunrise Village relocation site sa Barangay Anislag kan parehong munisipyo. Ang mga pamilyang ini, iyo ang mga madadalaganan kan mangyayari man na demolisyon sa nasabi ng barangay. Sa initial na impormasyon, pakikipaghuron kag DCGB News kay punong barangay Robinson Toto Lubiano, naglulawas na private property plan ini asin nadaog sa kaso itong mga pamilyang naka-star sa lugar dyan sa barangay Maroroy. Mientras tanto, kan nakaaging aldaw Enero 28, 2026, nakapagkondusir naman nin pre-demolition conference na pinanginutan kan Presidential Commission for the Urban Poor asin ginibo ang pagtiripon sa Mayor's Conference Room sa Laogkan Munisipyo kan Daraga Albay. Katiyuhan kan konferensya, iyo ang pinagdidiskutir itong mga sitwasyon asin mga tabang duman sa pamilyang mga residentes kan Barangay Maroroy na matidalaganan niya na kan mangyayaring demolisyon. Susog sa napaguroronan bilang benepisyo, itong mga apektadong pamilya makaresibi nin paharong ngani na duman sa Sunrise Village relocation site sa Barangay Anislag asin shelter assistance na maabot sa 15,000 pesos kada pamilya bilang pandagdag sa pag-establisher nin bagong istaran. Ang konferensya ginibo bilang paagi para mas malinaw ang mga lakdang asin responsibilidad ng mga involved agencies. Tangani ng magayon, matuninong malinig ang magiging proseso
kan nangyayaring relokasyon asin na demolisyon. Pinakatindiran ang nasabi ng pagtiripon ni Mayor Vic Terete ni Municipal Local Government Operations Officer Gerardo Glenn Berses. Nagatinderman si Madam Imelda Gonzaga, ang officer in charge kan MSWDO. Yaon ang presensya ni Kapitan Robinson Toto Lobiano, may representative man hali sa Daraga Municipal Police, may representative hali sa National Housing Authority, asin iba pang mga opisyal kan lokal na gobyerno kan Daraga Albay. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. Alas 6:20, oras mga tugang sa Pilipinas. Iba pa niya tong mga bareta sa lado lokal. Dumang kita sa 1st District kan Albay. Grand Motorcade para kay Nuestra Señora de los Desamparados. Gigibuhon ngunyan sa Bakakay, Albay. Report kay Jomar Biel. Magkakaigwang ngunyan aldaw ng Grand Motorcade para sa bilang parte kang 125th Jubilee Celebration of Devotion sa inakan Banwaan kan Bakakay na si Nuestra Señora de los Desamparados. Ini ang pinaganusyar kan St. Rose of Lima Parish sa Bakakay, Albay. Susug sa Inda, ang Grand Motorcade mapuon alas 8 pagkaaga. Ini mangyayari magpupuon digdi sa simbahan kan St. Rose of Lima. Pagali dumangkan motorcade mapasiring sa Barangay Hindi, mabalik sa parte kan pasiring sa Barangay Sugod, then mabalda sa San Jose kan Malilipot, pasiring na sa diretso sa Santa Misericordia kan Banwaan kan Santo Domingo, mawala mababa sa Barangay San Andres, pasiring sa Barangay Bayandong, sundo na magluwas naman ini digdi sa parte kan Provincial Road, pasiring naman sa Pili Ilawod, dangan mabalik na sa parokya ni St. Rose of Lima. Pangapudan kan simbahan kan St. Rose of Lima naan mairiba sa Grand Motorcade kung pwede magbugtaklin asul o puting ribbon o maski flaglet sa saindang mga bihikulo bilang tanda kan pagkasararo asin debosyon sa ina. Nagdahagad man ng dispensasyon ang St. Rose of Lima Parish sa publiko kung na maapektaran kan mulos kan trapiko. Alagad sa asigurar na alipot na oras man sanaan na maulang ang trapiko dahilan ta makaskasmanan magiging dalagan kan motorcade. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. 22 minutos pasado alas 6 nin pagkaaga. Bareta sa Lado Nacional. Makatapos lang kan mga patalastan. GB News Express. GB News Express. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Ayun o, si Dan na lang payatot dati. Ang macho na ngayon! Cheers tayo dyan! Gaan talaga pag ang tropa malakas sumuporta. Tapos may Tanduay Light. Masarap inumin, suabe ang hagod. Tanduay Light, gaan ang may kasama. Drink responsibly. Mas magaan ang buhay pag nandyan ang barkada at Tanduay Light. Gaan ang may kasama. Drink responsibly. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Wala kang di malalampasan pag may tiwala sa sarili. Tagay na sa swabing lasa at hagod ng Tanduay Rum. 170 years nang naniniwala sa tibay ng Pinoy. Ang tunay na matibay, may tibay Tanduay. Drink responsibly. Tunay ang tibay mo, kaya Tanduay ang tagay mo. Drink responsibly. Alam niyo ba kung bakit marami ang mga taong umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang kanilang mga sakit? Ayon sa dalubhasang scientist na si Dr. Linus Pauling, two-time Nobel Prize winner, nilabas niya ang kanyang discovery in 1936 that you can trace every sickness, every disease, and every ailment to a mineral deficiency. Ang ating katawan ay kailangan around 80 kinds of minerals para lagi tayong malakas at hindi basta-basta nagkakasakit. Ang mga minerals na yan ay makukuha lamang sa HCI-CMD or Cell Mineral Drops, natural, safe, economical, kompleto at balanse na siyang kailangang ibalik sa ating katawan araw-araw. Kaya naman sa paggamit ng HCI-CMD, marami na ang nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang nasave sa operasyon. For more information and free health consultation, visit CMD office at 2nd floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. At Top Denver's Computer Shop. You may call or text 0939-904-0717. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini, DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninodo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Agamigos, agamigas, may nagbabalik. Programa sa radyong pangsiyensya, pang-teknolohiya at para sa masa. Muling i-ere. Diskusyon nasa DZGB na. Mas malawak, mas espesyal, mas makabago. Science good news just for you. Abangan tuwing 1st and 3rd Fridays of the month. Diskusyon Season 2. Kompleto sigurado. Kompleto sigurado. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties,
corporate seminars and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers room, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. GB News Express. GB News Express. Padagos kitang unyan mga tugang sa mga bareta, inapirmar po kan Korte Suprema ang nainot nindang desisyon na unconstitutional an article of impeachment kontra kay Vice President Sara Duterte. Ini may kinaraman sa motion for reconsideration ni sinumiter kan Kamara de Representantes sa desisyon kan Korte Suprema kan Hulyo 2025 na nagsasabing nagsuhay sa 1-year ban rule on articles of impeachment sa irarom kan konstitusyon. Sa pagi ng unanimous vote kan mga maestrado, penalmenting ibinasura kan Korte Suprema ang motion for reconsideration kan Kamara na naghahagad ni nabirikon ang desisyon na unconstitutional ang articles of impeachment kontra kay VP Sara Duterte. Sa pahayag ni Supreme Court spokesperson Attorney Camille Ting, magigirumduma na kan Disyembre 24 kan Disyembre 2024 ipinagsumiter ang tulong impeachment complaint kontra kay VP Sara may kinaraman sa sala na paggamit kan confidential funds. Ang ikaapat na impeachment complaint pig-endorsuman kan Kamara sa Senado bilang article of impeachment. Tinawanin doon kan Kamara na pig-archive ang nainot ng tulong reklamo matapos ipadara ang ikaapat na complaint kaya dahil napunan ang 1-year ban. Nagpasalamat ang defense team ni Vice President Sara Duterte sa pag-apirmar kan Korte Suprema sa nainot kaning desisyon na unconstitutional ang articles of impeachment kontra sa iya. Sa sarong press conference, inanunsyo ni Supreme Court spokesperson Attorney Camille Ting ang pagbasura sa motion for reconsideration na pinagsumiter kan Kamara de Representantes na naghahagad na birikon ang nainot ng desisyon kan Korte Suprema. Nainot kani kang Hulyo 2025 pigdeklarar kan Korte na ang constitutional o suhay sa konstitusyon ang articles of impeachment dahil sa pagbalgar sa 1-year ban rule. Sigon sa kampo ni Duterte, respetado nila ang resolusyon kan Korte Suprema na nagbabasura sa motion for reconsideration kan House of Representatives. Nagpasalamat man sinda sa pinakahalangkaw na Korte sa Nasyon sa paglatag nin malinaw na authoritative guidance o constitutional limits sa sintamang tratamiento kan impeachment proceedings. Dahil naresolbera na ini kan Korte Suprema, sarado na ang bagay na ini. Sa indang sinabi na mag-move una para aksyonan ang pressing issues concerns kan nasyon. Makoordinar ang Department of the Interior and Local Government o DILG sa Sweden para sa paghahanap kay dating Congressman Saldico. Kasunod ini kang report na naghampang siko sa sarong notary sa Stockholm, Sweden kun kan Enero 15 para pirmahan ang sa iyang petisyon sa Korte Suprema. Kinumpirma ni Interior Secretary John Vic Rimulya ang pagkikipagkoordinar kan DILG sa sarong media interview kasahapon. Tinawan niya doon na nagagamit si Conin foreign passport kaya nakabiyahe sa Europa asin bako Philippine passport na kinansilar na kan Disyembre. Sinabi niyang magiging magabat ang lakdang nindangon yan sa pagkasabing i-red flag na ninda ang foreign passport niko. Pinagkukuan ang kopya kan pasaporte asin ilalatag ini sa pagi kan Interpol tanganing dai siya makalawas sa Portugal. Asin kun magluwas man, madadakop na ang dating kongresista sigon pa sa DILG Secretary. Formal nang ilinuwas kan Korte Suprema sa publiko na isinumiter na petisyon ni dating Ako Bicol Party List Representative Saldico sa Office of the Ombudsman. Ini kasunod kan pag-upload kan Korte Suprema sa nasabing petisyon sa indang official website na makukuha sa online. Base sa dokumento, isinumiter ni Saldico ang partikular na petisyon for certiorari o prohibitions with application for writ of preliminary injunction and temporary restraining order. Nakapalamanigdi ang kahagadan na ibasura o pawaranin kusog kan Korte Suprema
ang resolusyon kanong ombudsman na makasuhan siko nin graft as in malversation sa Sandigan Bayan. Nagtutubod ang nasabing dating kongresista na nagkaigwan ng grave abuse of discretion sa pinaluwas kay ning resolusyon na maski daay papigrekomendar kan Independent Commission for Infrastructure o ICI makaibahan ini sa mga nasangataning kaso. Hinagad niya na isinumiter sa petisyon na mapugulan ang ombudsman mga tauhan asin representante kaini na magpautob nin resolusyon kan Tanod Bayan. Magin ang reversal ka nasabing resolusyon kan ombudsman kan Nobyembre kan nakaaging taon hinagad man na birikon kan Korte Suprema. Isinumiter sa nasabing petisyon o nasabing petisyon kang nakaaging Enero 25, 2026. Daing ipapautob na mahiwasan na pagbabala sa Origodon sa Philippine National Police. Sa halangkaw o sa mga halangkaw na official kang pulisya kasunod kan sa iyang promosyon bilang 4-star general as in pagiging full-fledged chief kan PNP. Sigon kay PNP Chief Police General Jose Melencio Nartatis Jr. na mamantener ang estabilidad kan organisasyon. Alaga tinawa niya doon na ang mga pagbabago sa liderato, parte kan normal na operasyon sa serbisyo kan pulisya. Dagdag pa kan Chief PNP na mantinidong ipinautob ang presenteng direktiba kontra sa kriminalidad as in para sa kaligtasan kan komunidad. Susugman ini sa direktiba ni Presidente Bongbong Marcos na mantiniron ang katrangkiluhan sa karahayan. Pababaon ang kriminalidad asin pakusugon ang profesionalismo asin disiplina sa laog kan PNP. Hinagad niya sa mga halangkaw na opisyal asin mga empleyado kan PNP na mantiniron na nakasentro sa saendang mandato kasabay kan pagtuunin doon ang disiplina, profesionalismo asin pagserbis sa manuwaan ang padagos na panginot na prioridad kan kapulisan. Magigiramduman na kanakaging aldaw nanumpa sa pwesto si Nartates sampang ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Bukas daw sa publiko ang magiging confirmation o confirmation of charges hearing ni dating Presidente Rodrigo Duterte na nakatalaan sa Pebrero 23, 2026. 5 bulan poon kan maoktaba ang orihinal na schedule kan Septyembre 23, 2025 na hearing. Sigon sa abisong ipinaluwas kang ICC para sa sisay man na nagmamaabot na makahiling sa hearing, susundon ang first come first serve basis dahil limitado sa na ang papalaogon sa laog kan public gallery. Dapat man na makalaog sa korte ang mga mahiling sarong oras bago ang nakatalaan na pagpuon kan hearing para sa mga miyembro kan diplomatic corps as in civil society organization. Kay po na mag-request ang mga in attendance bago Pebrero 16, 2026. Kay puhan man na magpahiling ang mga invalid passport o valid ID sa main entrance kan korte. Para sa mga journalist na gustong mag-cover sa hearing, kay puhan na mag-request ang mga ini sa Public Affairs Unit kan ICC bago Pebrero 16. Kinakaipuhan man na makapagpahiling ang mga ini nin valid press card, passport o ID na may picture. Ibabawal man sa publiko ang pagkuhanin litrato as in video sa loob kan korte, sa building, apera o kan court building. Apera sana sa mga miyembro kan media. Pinatanidan man ang publiko na obserbaran ang magkanigong decorum sa loob kan korte. Magakaigwan in live streaming sa nasabing hearing pero madidli ini in 30 minutos arukan mga nainot ng hearing sa International Tribunal. Sigon sa ICC, nakatalaan ang pagnangog sa Pebrero 23, 24 asin 27 sa Courtroom 1 kang International Tribunal. Digdi magakaigwan in oral submission ang prosecution, defense asin ang legal representative of victims para i-representar ang kanya-kanyang argumento. Bareta sa luwas kan Pilipinas, makalipas kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Makunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suite Sagmili,
Legazpi City near Aleco. Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco beside Siga Hospital. Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital. And now open Rabvax Masbate along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! GB News Express. GB News Express. Baretangon yan mga tugang sa ibang nasyon nang apudan po si Iranian President Masoud Pezeshkian sa gobyerno na dapat midbidunindan sa indang pagkukulang. Sinabi kay ini na magkakanigo na basulon ang sariling gobyerno kaysa madagit ini sa ibang nasyon kaya nagkaigwanin mahiwasan na hero protesta sa Iran. Naghagad ininin pakikipaghuron sa judiciary para maiproseso man ang pagpapalibre sa mga nakakulong na mga protesters. Magigirumduman na nagkapirang ribong protesters ang nagadan. Asin dakulman ang inaristo matapos ang nationwide protest dahil sa pagbagsak ng ekonomiya kang nasyon. Nagpatanid man ang Estados Unidos na atakihon ng Iran kapag nagpapadagos ang pagdakul kang nagagadan na nagpoprotesta. Business News. Mga tugang bareta sa negosyo, naglagabong ang pagrambong kan ekonomiya kan Pilipinas durante kan ultimong quarter asin sa kabilugan kan taon 2025. Sa press conference sa dalagan kan ekonomiya kan Pilipinas, ipinag-report ni National Statistician asin PSA Undersecretary Dennis Mapa na nakapag-restore ng Gross Domestic Product o GDP o ang kabilugan na kantidad nin mga produkto at serbisyo na pigigibo sa nasyon sa 3% kan ultimong quarter kan taon 2025 mantang 4.4% man sa bilog na taon. Nagluluwas na nagluya ang pagrambong kan ekonomiya sa ultimong quarter asin kabilugan kan taon 2025 kumpara kan taon 2024 na igwang 5.3% na GDP sa ultimong quarter asin 5.7% man sa year-on-year growth rates. Inani katulong sunod na taon na pagpalyar kan gobyerno na abuton ang target na pagrambong kan ekonomiya na nasa 5.5% sa god 6.5%. Sa panaluwas ni Department of Economy, Planning and Development o DepDev Secretary Arsenio Balisacan nan magkapirang factors na nakaapekto sa ekonomiya sa nakaaging taon kaibahan ang epekto kan mga pagtama kan kalamidad sa nasyon na nagresulta sa suspension in klase. Inako kan opisyal na nakaapekto ang flood control corruption, iskandal sa mga negosyo asin kumpiyansa kan mga konsumidores. Bilang resulta, buminagsak ang domestic demand growth sa 0.7% sa ultimong quarter kan 2025 na nagresulta sa full year growth na 3.7% gikan sa 5.8% kan taon 2024. Naapektaran digdi ang pribado asin pampublikong konstruksyon, siring man ang private consumption sa nasabing panahon. Sigon kay Balisacan, puga-puga ang pigigibong lakdang kan gobyerno tanganing maibalik ang tiwala kan publiko sa paagi kan pagpapakusog sa mga serbisyo kan gobyerno na nahihiling asin namamatian kan mga Filipino sa saindang pang-oral daw na pamumuhay. Bareta po sa salud kasabay si News Director Mardy La Cruz. Aramon talabang detalye may kinaraman sa Nipah virus. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Dahil sa outbreak kan Nipah virus sa West Bengal, India, binuhay ang pinakusog na border surveillance sa nakapirang nasyon sa Asya. Sa Pilipinas, nagdaraning kolektibong pagkatakot na tibaan magbalik ang lockdowns durante kan COVID-19 pandemic. Alagad siniguro kan Department of Health o DOH
na dahil nangyayari ang siring na bagay sa Nipah virus sa pagsasabing ang tamang impormasyon at preparasyon ang yabe para makortar ang paglagop ka Nipah virus. Sigon sa mga health experts, ang early symptoms ka Nipah virus garong kapareho man sana sa mga common illnesses na kumplesto nin kalintura, kulog nin payaw, pagkulog o pag-ubag ning alunan, abo asin kadepresila na maghangos. Dagdag pa kan DOH na nagiging peligroso ang Nipah virus dahil nagkakausa ng encephalitis o pag-ubag kan utak. Ini minaresulta sa confusion, seizures, coma, long-term neurological damage, asin maging pagkagadan. Sinabi pa na Nipah virus, may halang ka ng mortality rate na 40 sa 75%. Asin siring kan ibang pathogens, dahil manin bakuna, asin dahil in specific na antiviral treatment para digdi. Apisar kini tinawanin doon kan DOH na preparado ang nasyon sa posibilidad na makalaog sa nasyon ang Nipah virus. Sigon sa ahensya, siring kan ibang communicable disease ang infeksyon kan Nipah virus na pupugulan. Kasabay kini, tigpaluas kan DOH ang mga epektibong paagi para maiwasan ang infeksyon. Sa animal to human, dapat limitaran ang access sa PAMSAP as in fresh kong food products. Gumamit ng protective clothing kapag nagkakapot nin may helang na hayop, as in ligtas na pagkatay, as in prosedimento, kan pagadanin hayop. Mientras na sa human to human, nagulang bagay ang early detection, isolation, tamang infection control sa healthcare settings, as in accurate health reporting durante ang pagbiyahe o travel. Pantang nagapadagos na minaokupar ka mga headlines ang bareta manahod sa Nipah virus, pinawanin doon kan mga health experts na ang solusyon iyo ang kandaan, asin bako ang pagkataranta o pagpanik. Health News pang Newsbase, Mardila, Dainiba. Thank you paling mga mientras tanto. Nasa linya po ang Pag-asa kasabay si Melvin Almuela sa Kamugtakan Kampanahon. Diyos marhay na pagkaal daw po sa mga taga DCGB. Asin sa gabos na taga-pakinig asin taga-subaybay kan DCGB. Sa ngunya na Enero 30, 2026, sal daw ning Biyernes ning pagkaaga. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Share line no sa lubungang kang paros kang amihan sa kanang easterlies ang nakapekto sa sirangang parte kang Mindanao. Mantang northeast monsoon no paros kang amihan naman ang padagos na nakapekto sa enterong Luzon asin sa Kabisayaan. Dahil ang kaya digdi sa Kabikulan, magiging bahagyang mapanganoron sagkod sa panganoron na kalangitan na may mga pulok-pulong maluyang pag-uran. Ang paros ay moderado sagkod sa Mukusog na hali sa norte sirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatang kang Kabikulan, magiging banayad sagkod sa moderato ang pag-alon. Tinatayang agwat ning temperatura pigala umampoon 25 sagkod 30 grado sentigrado. Asinungal daw ay masirang at yan na alas 6:12 ning pagkaaga, asin masulnok at yan na alas 5:45 ning pagkahapon. Ini si Melvin Almuela reporting live halidigdi sa DOST Pag-asa, Legazpi. Mga tugang iyang palitalles kan mga bareta sa GB News Express. Nagsurat kan bareta, News Director Mardy La Cruz, Jenny Balyaran, Nicole Ann Gloriani, asin si Shara May Leron. Kaiba po ang Mega Force Patrol. Hali po dyan sa luwas. Sini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Real
Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataonin pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninodo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Pag acidic ka, magkakasakit ka. Paano mo malalaman na ikaw ay taong acidic? Madaling mapagod at manghina, sakitin. Maraming aray sa katawan, organ failure. Madalas magkaroon ng mga infection, virus, bacteria, fungus, parasites, cancer cells mabubuhay sa iyong katawan dahil ikaw ay acidic. Address your acidity, you will address your ailment. HCI Power Trio, CMD, CBF at Cell Bio Juice. Kontra-acidic, iwas sakit, pampalakas, pampasigla, pampalusog, pampagana, pampaganda, pampagwapo, pampatalino, pampahaba ng buhay. For more information and free health consultation, visit CMD office at 2nd floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front LCC Supermarket at Top Denver's Computer Shop. You may call or text 0939-904-0717. Agamigos, agamigas, may nagbabalik. Programa sa radyong pangsiyensya, pang-teknolohiya at para sa masa. Muling i-ere. Diskusyon nasa DZGB na. Mas malawak, mas espesyal, mas makabago. Science good news just for you. Abangan tuwing 1st and 3rd Fridays of the month. Diskusyon Season 2. Kompleto sigurado. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghin anyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Nagdadalo ka mo sa DZGB, kaiba si Henry M.
Sige, balik kita mga tugang sa programa sa DZGB. Nagdadamog ka mo kay Henry M. sa DZGB. Always number 1, always at your service. 10 minutes o 7 minutes before 7 in the morning, ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan, kunday magbabago, tanganing magmangatay, kay puan po na sabayaning protection Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para po sa ludasin proteksyon. Ini po may Silimarin na halis sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid sarong proteksyon kontra sa paghubag kayan, may bisyo manawara. Mahilig ka man uminom o dai, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga botika nationwide. Bato-bato sa langit ang tamaan, huwag magagalit. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Daw nindo. Nindo. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Si Isay daw ini. Saro da tabing official sa sarong eskwelahan? Nako, may lahing sa manok. Nata. Tinuka daw suangog kan sa iyang katrabaho? O ano man na. Joshua, ano nangyari? Oha. Joshua. Oh, ano nangyari? Good morning, BP. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Good morning. Good morning. Good morning, sir. Ay. Good morning. Cute sa bata na. Ganun ba sa katuwalyaon? Oo. Anong nangyari? Sisay daw ini. Na? Opisyal. Oh. Sa sarong eskwelahan. Oh. Ining si Sir. Namamayo nin sarong department. Aha. Ang problema, bata ka sarang alda, may didiman pa sana ako. Ano nangyari? ang problema, may nakahiling. Oh. Tinuka niya sa angog ang sa iyang katrabahong babae. Na saro man na opisyal na mamayo kanbal yung department. Nagkulugso likod ko. Yari aram ko eh. Ano na? Sige daw. Go. Sigon sa kulalapnet. Kaya ito data ni Henry. Ining si Sir Boda si Madam kasi para sana. Pero wara sana sa inda pag nagsasabat-sabatan sa eskwelahan. Okay. Alagad sarong aldaw. Na si Ripan Cantos siya serong kulalapnet. Na? Pero ngaya may something si Sir Boda si Madam. Okay. Ngunyan. Ta ining si Sir wara nin kun ano-ano bigla na sanata di Henry. Na? Nagpalayog min hadok. Tuminog doon ang nudoy kay ni sa angog ni Madam. Mga aki, mag-ireskwela na ha. Mag-ireskwela na tabi. Alas 7 na. Ang balitang ito ay masama. Huwag tularan. Grabing layog. Tuminog doon? Oo.
kuning malumbay, makawili-wili. Grahing light. Ngunya. Na-imagine ko Tuminom din sa anog. Di ka kumikibo, Na-imagine ko na ako'y nagbibiro. Kasi ko ang langit, pati ng kandoro. Pag di kita mahal, puputok ang puso. Inulukan pa. Talaga? Talaga. Sa'yo nangyari? Sa school. Sa school? Salbata ng chismosong kulalapnit yan. Ngunyan? Kaya sir, teka lamang ngayon naka-istorya na may adal ka pala maging manok. Texas gayod. Matibayon ka pala ngayang may nato case. Ano daw ang kolor ni Sel? Balawon, ogis, o sarab, o talisayon, o ano pa nga ng ano, nakulo bagang kolor yan? Iyo ba? Oo. Pinalayugan Pinalayugan. Yung may nakailing. Meron. Kaya daw ako. Ano yan? Matibayon ka pala ngayang may nato case. Bati ngayaan ka puwa manok. Pag nidokisan, nagkiginaman palaban. Adit. Di na ko palang pagtog doon. Di na ko. Oh. Balik ito binama. Joshua. Day magduda sa kiss sa angog, sa forehead. Yo. Sa interpretasyon kan mga eksperto, ang kiss sa forehead is a sign of respect. Pwede. Sign of respect yan. Kaya dapat iyang pig-interpret ano yan, kimaraot o kung ano man, mga chismo sa mana. Masyado man, masyado. Ito forehead kiss is a profound gesture of affection. Protection and deep emotional connection that transcends simple physical attraction. Siya, basa. It signifies respect. Tama? Care and adoration. Conveying a sense of security and intimacy. Mas lalo na ula. Ano? Naula lugod. It is frequently interpreted as a tender, non-astute way of showing love and cherishing someone. Mahiwas palan sa interpretasyon kan salbatan ng ini. Sa madaling sabi, affection. Sa madaling sabi, infection. Salbatan ng pangyari sa maabaka. Ang problema. If a man kisses a woman on her forehead, it is a sign of a deep love. Mas lalong napasubo. Bicol. If a man kisses a woman on her forehead, it is a sign of deep love and respect. Ay manlain-lain may hadok sa angog sa pisngi sa ngabin. May hadok na maribukon hinadokan sa pulanggi dangog sa libon. Ay inda. Di mga aki, tabi, mga gurang, so radyo paluyahan na pagpadangog sa mga kaaki. Okay. Ano nangyari? Ang difícil Daddy P. Henry. Kapag ang kapwa manok pinokisan, nagiging palaban. Mas difícil na pati ngayang sawayon pag nagtuo ng magturokan. Ang problema, dahil sa na ngayang magpadakop sa agom. Kapag iyan ngaya,
sinintensyahan, panigurado sa indong duwa, may masasambot. Wala laman yan ki mga juro process. Dahil juro laman yan ki mga pasimbagon ka. Wala dyan. Sambot tulos iyan. Pag napasala ang simbag mo, one word pa sana, tapos ka na, convicted ka na. Ayun na. Okay. Oha. Goodbye. Ingat sa mga tugdon. Joshua, goodbye. Hadok ay mahalaga. Iyon man ang tama ma. Lalong-lalo na sa mga mag-arago. Baretang kulalap ni. Madumana ako ta. Gigutom na ako. Manap tabi kitang pamahon. Ano naman rin pamahon daw ngunyan? Baka lamang may gulay lamang dyan na kalunggay. Sino kita makakaangon yung kigulay lamang na kalunggay? Ngunyan na aga. Buda akong ano lamang dyan. Mauli na po ako ta. Mabalik ako 7:30. O tod-tod pag i-restoryahan tang Nipah virus. Baka makakuha lamang kita ki resource person. May kinaraman mga tugang sa Nipah virus. Buda baka makauron ta tod-tod ang resource person ta. May kinaraman sa proposal na ma-increase mga tugang kay ibang klaseng taxes o buwis sa Legazpi City nan maapektaran sa mga negosyante. Halimbawa, professionals, mga daga na daipo nagagamit o mga idle land sa palibot kan syudad, maimponer po kang kibuwis. Kaswapon hali ako duman sa hearing kan sangguni ang panlunsod sa hearing. Yaon po ako duman, nadangog ko sa nagkapirang portion kani. Pero babalon tang kaurunon, mga tugang ang konsihal na nasa likodan kan sinabi ng proposal para po sa pigaapod na increase nin buwis susog mga tugang sa bago o di si mamaot na internal revenue code kan syudad ni Legazpi na gusto tabing amyandaran ni konsihal Lahara mga tugang kan Legazpi. Iyan po babalikan taon lang para po sa buton ta ang mga bagay-bagay na yan. Ini po si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Goodbye, mabuhay. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern